Orasma di hita sagutna. Omatikina hita menghitung program beta hita marsiajar sekolah sahabat. Persiajaran sekolah sahabat tu nama godang Triwulan 2 2010 sia. Sahab mahita tu persiajaran pasapuluhon di hari Senin 3 Juni 2010 sia. Ima nomor judul piga pemikirio laho tu parsaripeo. Parsaripeo ni dosodui tu ari sabat. Silelehon ni debata tu bangsa manusia na di edeni. Jala hita halak Advent hari papituho. Taboto do aha naong ni ulan ni musu ni parton diotai. Jala parsarupeo na dumenggan pe jujuk do masa di si persoalan. Di persiajaran on adong do piga pamukrion na boy mangurupi aka pasangan na marmasalah. Molo tajaha di buku Efesus sada ayat 7. Ahado pamikirion na rekod na adong gison na ikong gawi bagian ni saluhut aka parsaripeo ni. Ikon marsiajar doho laho manalpuhon hasalahan. Tarnuboy ma ditiki oroamni dan patut majaloy. Tung isipe boy do marhak manalpuhon hasalahan. Sasitong na ndada pangampunan nai. Pangampunan na manotongi mas tu nasida akan naso patut majaloy. Songon pambayanan ni Tuhani na mangapuni hita marhiti-hiti Kristus. Ikut do hita mangulahon nasarupatusi molodang parsaripeot tai molotumpe martahani say songon api na babadiahon namay. Molo tajaha mo sa Bibelta na tarsurat di buku Rom 3 ayat 27. Pamikriyon na rekod dia ma na dapat ho diso. Na dapat hita diso. Ikodo tarjalo hita hietaon na marhasohotan dohot halak pardosa. Tu parngoluan naung sega sian hadongon ni parwahon pamatang nang ditot bita. Pasomal-somal madirim tu hadongani jalo ma hasalani orangni martangi yang maho lau tunasida ranu nga manguluho rakon hasalani alay dang porluho pabikirhu tu aka hasalani alay molo di ulok hodoi ima papikirhu tu aka hasalani ipal maho mangulu bundutum ni hadongoni bagiado de bata jala sikop marhiti-hiti Kristus na majakon hita di hadongota. Ho naso mangulahun ulaw nasarupa tu orami songon pambahenan ni Tuhani boy may tajaha di Filipi 2 ayat 4 rodi ayat 2. Ahadu pamikriyon na rekod bison nabui
Paguna honota laho mangurupi hita, ndada horan di parsari peon. Alai di saluhut parsaoran nabui manggugai parnguluat tahun. Tarsongonima parsejarata sekolah sahabat sadariom. Horas ma